खुरुमजरी इरेसा पुनमक खुरुपुनुपु हालमतदा yang seba tawjariba kunana taram oksari aina hajigedabdi tham nungda nuong palisi amuk khatan tham amagi manungda nuong panbase ahumlo palu yade anir palu yade ekhogi sanabida tham amagi manungda nuong pan bahari base amuk khata pan mani manamaduna ereisa khudumuna nuong paman musida khogi simaiti khogi sianglaba kangada lakpiduna okhoi puna unabagi tajadu lobiyo misiri thaba asinda kya leribasu kawfade korgesu ai leminari nangnari kya du satpunna baram warkan adom su sudan lakpiu kawbirganu no paman limit mafamdi sianglaba ekhoji laifam lengwariba kangla kawbirganu purbo lakpiu ai samus laksegani puno pomukana iko no dana kurumsari yai fure